All rise, Mr. Deputy Speaker. Welcome back tou dimoun. Nou pe kontiny deba lo Mosyon table par Manm Elekte pour distrik Grand Anse Mahé, Onorab Waven William, ki lir: Swivan mank presizyon e gaspiyaz resours dan lenplimantasyon serten proze e donn servis o nivo kominote, Lasanble i demann ek tou akter kle dan kominote pour kontinyen revwar zot larepons, zot lapros pour ki i annan meyer rezilta. Prosen Manm lo lalis se Onorab Woodcock. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, nou Lasanble i en Lasanble ki'n fer bokou listwar depi ler nou'n konmanse. Annefe, resaman ti annan en Mosyon anmennen par en zenn ki ne avek en dezabilite, ki ti anmenn en Mosyon pour bann dimoun avek dezabilite. E ozordi nou pe witness en lot listwar dan nou Lasanble. Ozordi nou dan setyenm Lasanble, nou'n pas dan premye, dezyenm, trwazyenm, katriyenm, senkyenm. Sizyenm Lasanble ti en Lasanble en pe diferan akoz menm si ti annan en parti dan gouvernman, lot parti ti dan, menm si ti annan en parti ki ti dan gouvernman, dan Lasanble ti annan en lot parti politik, alor ki ti nesesit en serten koabitasyon, sa term ki nou ti servi. E ozordi, premye fwa dan listwar nou Lasanble, en Manm dan gouvernman in annan kouraz, Mr Speaker, pour anmenn en Mosyon pour fer en evalyasyon son prop gouvernman. Kot i pa'n per pour fer resorti kot keksoz pa pe marse, kot fodre amelyore, e menm donn sizesyon lo ki mannyer nou kapab amelyore. E sa, Mr Speaker, i montre ki mannyer nou demokrasi in evolye. E sa Manm se pa lot ki Onorab Waven William, ki'n servi senk term dan anba gouvernman konman en Manm Lasanble pour SPUP, SPPF, Parti Lepep, US, Mr Speaker, ki zot ti sey fer li pas par lafnet ler i ti pe kritik son gouvernman. Ki de la, si zot ti'n ekout li, sa bann kritik ki ti annan son gouvernman, evalyasyon ki ti pe fer lo son gouvernman, petet zot pa ti pou dan lopozisyon ozordi. Me zot pa ti ekout li, Mr Speaker, zot ti plito le fer li pas par lafnet. E la ozordi, i dan nou gouvernman, e li en dimoun avek sa leksperyans, ek sa lasazes ki i annan, i pare pour vin devan e pour li dir kote ki mal, kote ki byen, e donn bann propozisyon lo ki mannyer nou kapab ed nou gouvernman fer pli byen. Se sa rol en Manm Lasanble Nasyonal, Mr Speaker. E Mr Speaker, nou gouvernman i aksepte kritik. E se sa lafason ki en Manm i merit annan oversight lo en gouvernman. Alor mon demann lot kote latab pour pa repros nou pour fer nou travay. Akoz ler zot, zot ti dan senkyenm Lasanble, e menm sizyenm Lasanble, zot ti per pour kritik zot gouvernman, akoz zot konnen ki pou arive, ler zot kritik zot gouvernman, zot ganny met deor prosen eleksyon, zot pa ganny drwa debout ankor dan eleksyon. Mr Speaker, fodre pa zanmen nou bliye, Mr Speaker, ki gouvernman US, pandan COVID an 2020, menm si zot ti'n fer provizyon pour fors mazer, zot Minis Finans sa letan, Msye Lousteau Lalanne, dan interview, i ti admet li menm ki zot kapab napa larzan pour pey lapey travayer dan sekter piblik an 2021. I lo rikord, Mr Speaker, ki zot Minis Finans ti dir an 2020. E fodre pa bliye, Mr Speaker, i kler ki dan Consolidated Fund, ler nou gouvernman ti vin o pouvwar, ti annan selman 14 milyon roupi, Mr Speaker. Fodre pa zanmen ki nou bliy sa. Mr Speaker, ler mon'n ekout lot kote latab koze, i kler pour dir zot annan en lakanmizri meeting piblik. Akoz swa zot in fail pour attend sa bann meeting piblik, ouswa zot in ganny lord pour zot pa attend meeting piblik, Mr Speaker, kan zot in ganny elekte dan zot distrik. E nou tou nou konnen pour dir zot in ganny lord. Akoz mwan mon konnen, mon koz avek plizyer bann manm lo lot kote latab, e i annan zot ki ti anvi attend meeting, me akoz zot in ganny lord pour zot pa attend, zot pa'n al sa bann meeting piblik, menm si ti konsern zot distrik, konsern zot distrik, kot tou bann minis, Cabinet of Ministers ti la, Prezidan ti la, kot zot ti kapab ansanm ede adres serten sa bann size konsern ki zot zabitan i annan. Apre zot a vin donn nou leson pour dir nou koumsa fodre nou, nou sanz zot mindset. Mr Speaker, US i en parti ki ozordi zot zis boycott tou keksoz. Zot boycott menm lazournen konstitisyonnel. Flag raising ceremony, zot ti abitye vini avan, ozordi zot refize vini akoz gouvernman in sanze. I en mank respe, Mr Speaker. Lafet nasyonal menm, parad, zot pa vini, zot boycott lafet nasyonal, Mr Speaker. Meeting i ganny fer pour zot attend, zot ganny envite, e mwan mon pou dir ozordi, Mr Speaker, ki i annan plizyer meeting ki bann manm Zil Pros in ganny envite, ki Onorab Uranie pa'n zanmen attend sa bann meeting, Mr Speaker. Onorab Porice i la konman temwen, Onorab Churchill Gill i la konman temwen. I annan minis in al fer vizit, in refize attend sa bann meeting, olye in al vakans Silhouette, Mr Speaker. Mr Speaker, sa menm distrik ozordi ki pe ganny plis proze. La Digue, Mr Speaker. Tou lezot distrik pe dir zot, be tou proze La Digue. I annan bann proze, Mr Speaker, bann plan ki ti lo shelf, pe ganny sa, ki ti pe pous gomon lo la, Mr Speaker, lapousyer ti'n akimile lo la. Nou gouvernman in vini, in tap lapousyer lo sa bann proze. Ozordi, sa bann proze pe materyalize. Akoz zot, i annan bann proze zot in promet pour 20 an, 30 an, 25 an, 10 an. La ozordi zot pe vin koz lo konplent ki zabitan in fer dan dernyen 1 an, 2 an. Me bann ki pe esper lakaz 25 an, 30 an, Mr Speaker, ki ozordi pe ganny lakaz, zot pa koz lo la? Mr Speaker, ozordi, i annan en kantite keksoz ki nou gouvernman pe fer, pe improve lo la, me i annan ankor en kantite keksoz ki nou kapab fer, Mr Speaker. Mazinen 2 an edmi, nou'n pran, nou'n antre dan gouvernman, e nou'n erit en kantite keksoz. I annan keksoz ki nou'n erite ki bon, me anmenmtan i annan bokou bann keksoz ki nou'n erite, Mr Speaker, ki ti dan bann leta vreman, vreman deplorab. E Sesel en pti pei avek 102 612 zabitan, dapre dernyen census. Nou annan en pti marse vreman limite, en pti market, me avek bokou, bokou potansyel. E mon pou konmanse, Mr Speaker, pour mwan felisit bann biznes, bann micro, small, medium enterprise, e menm bann gro biznes osi, Mr Speaker, pour zot rezilyans pour sirviv e refer apre defi COVID-19, Mr Speaker, ki nou pei ti'n ganny tape avek. E Mr Speaker, ozordi kantmenm US pe rod tou sort kalite leskiz, konm dabitid, pe rod lipou kot napa lipou, Mr Speaker, nou gouvernman in pran bokou bann bon desizyon, bann desizyon stratezik, parey vaksinasyon e ouver nou airport ki dayer zot ti boycott, e akoz bon zesyon fiskal, larzan Leta, ki ozordi nou pei pe redebout lo lipye e nou pe al dan bon direksyon. Mr Speaker, sa Mosyon pe senpleman demann plis sinerzi e kolaborasyon ant tou sekter ekonomik ansanm avek gouvernman, en partenarya si oule pour fer sekter piblik e paraetatik reste soutenab e kree plis larises, ki lobzektif sipoze, lobzektif tou gouvernman pour kree larises pour son pep, pour nou pep viv byen e an bonn sante, e zot annan, zot kapab make ends meet. I annan en kantite ki gouvernman i kapab fer pour ankouraz biznes dan tou sekter prive, dan tou sekter pour fer pli byen, pour kree plis larises e plis lanplwa, plis loportinite pour grandi e envestir. E nou tou nou konnen the bottom line is pour ki gouvernman i anmas plis reveni, plis taks pour depans gouvernman pour nou pei kontinyen progrese. Mr Speaker, i konmans avek gouvernman. Si nou anvi kree larises pour nou pei, i konmans avek ladministrasyon en pei. Pour donn leadership, pour donn direksyon, direksyon stratezik e met bann polisi an plas pour soutenabilite nou lekonomi, soutenabilite tou lendistri e sekter. Mr Speaker, pli enportan se lafason ki en gouvernman i zer larzan Leta. E nou'n war sa, nou gouvernman in fer bokou pour koup gaspiyaz. E nou konnen dan lepase ki lafason ki larzan ti pe ganny manage, pa ti neseserman pe ganny manage dan en fason ki byen. E si mon pou servi legzanp bann proze ki bokou bann manm in koz lo la dan lepase, nou'n war dan lepase bokou bann proze ki ti a bann pri egzorbitan, bann pri egzazere, Mr Speaker, ki kout nou pei bokou, ki nou pei in perdi bokou larzan, e bokou bann proze substandard ozordi, ki ozordi nou gouvernman pe bezwen travay, refer sa bann proze, e vin avek bann nouvo proze pour ranplas sa bann proze ki ti ganny fer lo en standar ki pa ti alaoter. E si mon pa lo Praslin, Mr Speaker, mon annan tro bokou, tro bokou legzanp pour donnen lo bann proze substandard dan mon distrik, parey Rock Armouring, Amitié, plizyer semen, plizyer fon ki'n ganny fer, parey Ponte Vecchio, sa de pon Ponte Vecchio, Saint Sauveur, ki nou ankor pe esey rezoud ozordi, Mr Speaker. E dan tou distrik, Mr Speaker, nou'n war ki mannyer dan lepase, anba gouvernman avan, larzan ti ganny mismanage, larzan osi ti ganny vole. Sa bann ki ti pe bour lanmen dan kof Leta in donn bal, Mr Speaker, e tou sa bann keksoz ozordi nou pe koupe, Mr Speaker. Ozordi nou gouvernman pe vey kont piblik, pe koup koripsyon, pour ki nou pa perdi larzan malapropo parey ti pe arive dan gouvernman avan. Mon pa al lo bann topik, nou'n fatige koz lo la, SBFA, proze Ile Soleil 2020, bal dan simityer, bal ASP, Mr Speaker. I annan sitan bokou, Mr Speaker, bann landrwa dan gouvernman, bann antite kot in annan mismanagement of fund, kot larzan in disparet, Mr Speaker. E nou ozordi, nou gouvernman, pour anpes sa bann keksoz arive, ozordi nou pe bouz towards a cashless society. Peyman fer online, nou pe move digital atraver online banking pour anpes vol larzan likid, ki dayer dan lepase nou konnen ki fason ki larzan ti pe ganny vole dan plizyer, disparet dan plizyer minister. E Mr Speaker, konman en gouvernman nou bezwen modernize, fer keksoz vin pli vit, koup bann kou loperasyon e fer servis ariv a laporte nou zabitan pli vit e dan en fason ki pli efikas. E nou pe bouz dan sa direksyon. E sa ki nou anvi fer, Mr Speaker, se pour fer servis piblik vin pli efikas. Me fodre tou dimoun i come on board. E sa i enkli lopozisyon osi. Nou vin ansanm, nou come on board, nou rod fason pour nou ed gouvernman. Mr Speaker, dapre tou sa gouvernman i nou gouvernman. Tou gouvernman, sak fwa i annan eleksyon, gouvernman i reste gouvernman Sesel. Ladministrasyon i sanze, wi, me gouvernman i reste nou gouvernman, i reste nou pei. E i nou responsabilite pour nou ed nou pei, nou gouvernman pour bouz devan. E menm kritike si fodre, ki sa ki nou pe fer ozordi, akoz nou anvi ed nou gouvernman. Demen ladministrasyon i kapab sanze, dan kekfwa dan ankor 20, mon pa konnen, 30 an, 50 an, ladministrasyon i kapab sanze, me selman gouvernman i reste gouvernman Sesel, e nou erit tou responsabilite. Menm bann det ki zot in akimile dan lepase, nou gouvernman in erit sa bann det, Mr Speaker. Proze ki'n konmanse, nou gouvernman i erite. Nouvo proze ki nou pou konmanse, e si pa fit dan sa ladministrasyon, dan lot ladministrasyon, ouswa bann proze ki nou pou fer dan lefitir, bann ladministrasyon ki pou vini, dan bann lannen vini, zot pou erit bann proze ki gouvernman presedan in fer, Mr Speaker. Se koumsa keksoz i marse. E i enportan pour annan kolaborasyon ant bann diferan sekter avek gouvernman pour ede kree larises. E, Mr Speaker, fodre annan volonte par gouvernman osi pour ed bann sekter. Malerezman, Mr Speaker, dan lepase ki nou'n war, nou'n war zis koze. Nou'n war bokou promes in ganny fer, me pa'n zanmen materyalize, Mr Speaker. Pa'n zanmen delivre. Sa ti leta gouvernman presedan. Kantite proze, kantite parol in ganny koze, kantite zoli sanson in ganny sante, Mr Speaker. Me problenm se ki nou pa'n war zot deliver lo sa bann proze enportan. E ozordi, Mr Speaker, i annan en gran diferans ant ladministrasyon avan avek nou ladministrasyon ozordi. Nou war sa gran diferans. Mon a dir ou diferans ki annan ladministrasyon avan avek ladministrasyon ozordi, avek ladministrasyon ki o pouvwar ozordi. Nou ladministrasyon LDS i pran aksyon. Nou pa zis vin bat latet dimoun sak fwa eleksyon pe aprose. Nou pa esper ler eleksyon pe aprose pour nou tay pour dir nou pe fer tel proze, ouswa pour nou tay partou, monte, fer en press conference, dir nou pe al fer en proze, parey proze sport complex Ile Eve. Sak fwa eleksyon ti vini sa letan, sak fwa eleksyon, mon rapel Minis Larue ti minis sa letan, a, mon lo televizyon nou pe fer sport complex, sa i 15 an pase, ozordi nou pa ankor war sport complex, Mr Speaker. Proze Lasose Baie Ste Anne, Mr Speaker, pa ozordi zour pe vini sa, proze Lasose Baie Ste Anne. Dan sizyenm Lasanble, Onorab Gill i la, Mr Speaker, en komite ti ganny etabli par Minis Charlette. Diskit plan, scope of work, vizit pa ti vizit, isi laba, ti pou annan larzan pou sorti isi, larzan pou sorti laba. Me selman, Mr Speaker, nanryen pa'n ganny fer. Sa proze, sa bann proze Ice Plant Grand Anse, proze Lasose Baie Ste Anne, 20 an, sepa konbyen lannen, ti vizyon Albert René menm, selman zanmen in materyalize, Mr Speaker. Minis Bastienne ler ti vini, ti vin Minis pour Lapes, mon rapel sa zour akoz sa zour mon ti vreman ankoler, mon ti sorti dan sa meeting. Li ler i vini, i dir koumsa, ou konnen, Grand Anse, zot pa bezwen ice plant zot, zot bezwen zis cold storage, nou ava pran ice Baie Ste Anne, nou a met Grand Anse. Tap kalou dan tou sa ki nou ti'n travay lo la. E nou ti annan en komite ki ti ganny etabli ki mon ti lo la, Onorab Gill ti lo la, tou lasosyasyon peser ti lo la, e lezot bann stakeholder ti lo la, nou diskite, parti diskite isi laba. Finalman, ler Minis Bastienne i vini tap kalot ladan, Baie Ste Anne osi, mon rapel Mr Speaker, menm zafer menm, ti dir, i annan keksoz nou pa pou kapab mete, nou bezwen scale it down, isi laba, leskiz pour ganny later, isi laba. Mon rapel Onorab Gill ti dir koumsa, fodre konble sa bout kot sa slip i ete, konble par devan kordgard. Sa ki ti anvi, mon rapel, i ti fer propozisyon dan meeting, Mr Speaker. Pa'n materyaliz nanryen. E louvertir proze lasose, Mr Speaker, mon wish mon ti'n record sa ki chairman lasosyasyon peser ti dir kot sa proze. SBC pa'n pas antye. Ti a bon SBC i pas son interview antye. Ou konnen ki sa msye ti dir, Mr Speaker? I dir koumsa, ou konnen bann peser ler i ankoler ek mwan. Bann peser i dir koumsa, ou konnen, Msye Green, ou latet i a ganny letan blan. E menm bann landrwa pa nonmen pou ganny sans vin blan avan ler ou ganny sa proze lapes Baie Ste Anne. I ti dir, i dir peser ti ankoler, peser pa ti krwar pour dir sa gouvernman ki vin dir, Msye Green, menm zafer, gouvernman pou sanze, sa proze zanmen pou demare. E Msye Green dan interview, dan SBC, al rod sa, pas lo SBC, ou war ki sa msye in dir. E ou konnen, Mr Speaker, ki ti arive? Ler Msye Ferrari i vin Minis Lapes, en bon pe negosyasyon in fer an kler avek Msye Bossi, avek sa stakeholder, enkli sa msye ki lo board SFA, mon pa pou mansyonn non. E zanmen mon pou bliye, Mr Speaker, mwan menm mwan, mon ti dan en meeting sa letan DA Barbet, Moses Barbet. Mon pe koz ou de landrwa la, Baie Ste Anne, akoz ti annan de proze ansanm sa. Ler Minis Ferrari vin zis en vizit Praslin, nou ti zwenn ek li, i dir, Onorab Woodcock, dan en an mon donn ou ice plant. En an. Fer vizit Baie Ste Anne, i dir pa trakase, sa bann proze pou bouze. I dir akoz i annan larzan ki la, i annan larzan available ki pa'n ganny servi dan lepase anba EU Seychelles Fisheries Agreement, ki gouvernman avan pa'n servi preske ditou, Mr Speaker. E ki nou'n war, Mr Speaker, dan lespas 2 an la, proze lapes Baie Ste Anne ti konmanse an 2021. Negosyasyon in kontinyen pour fer provizyon pour bann peser, osi byen ki bann fermye e osi bouse, pour nou ganny sa proze, Mr Speaker, ki ganny promet pour konbyen lannen? Mon'n perdi kont kantite lannen, Mr Speaker. Gras a sa gouvernman ki sa proze in materyalize ozordi. Passenger terminal, Mr Speaker, ki ozordi en manm pe dir pa ti merit apel Ero, akoz i pe anmenn divizyon dan nou, lo Praslin, Mr Speaker. Ki apele apre en lensidan, ki en ero ki fek ganny award, Mr Speaker, Msye Legrandcourt, ti sov lavi tou bann pasaze, ou a vin dir pour dir sa non pou anmenn divizyon lo Praslin, kan en dimoun ki'n fer bokou pour zabitan non selman Grand Anse, me Baie Ste Anne osi, Mr Speaker. Mon rapel, Mr Speaker, Onorab Gill ti la, ler dezyenm vizit Prezidan ti vini, premye vizit ti koz avek, mon pa bliye, current, the former chairman of Lotorite Por, ti dir, ok, proze pou demare. Dezyenm vini, ler Prezidan i vini, i demande, be oli proze? I dir, non, Minis, proze sa an 2024 ki sipoze konmanse. Prezidan ti ankoler sa zour. E nou konn Prezidan, i en Prezidan ki serye. I dir, bon, donn zot 6 mwan pour fer sa proze. Proze pa'n pran 6 mwan, Mr Speaker, me proze in pran 9 mwan. Mon rapel ler 6 mwan in arive, Prezidan ti fer vizit ankor. Mon rapel sa kontrakter, presyon ki ti lo sa kontrakter, Prezidan i dir koumsa, mon donn ou la en mwan, en mwan pour fini sa proze. Nou annan en Prezidan ki pran aksyon. Nou annan en Prezidan ki kapab pran desizyon. Akoz si pa ti sa Prezidan, sa bann proze ki ou war pe arive partou lo Mahé, Praslin, La Digue la, Mr Speaker, zanmen ti pou materyalize anba gouvernman US. Akoz se pa konbyen lannen zot pe promet, e pa'n zanmen kapab deliver, Mr Speaker. Apre zot a dir nou koumsa nou vin koup riban. Mr Speaker, pour koup riban, fodre ou win en eleksyon pour ou kapab koup riban, Mr Speaker. Ou konnen, ou pa kapab azir konman en sipay ki pe esey antre dan lakok son kanmarad, Mr Speaker. E US, zot pa ankor konnen ki lakok pour zot antre ladan. E sak fwa zot vin dan Lasanble, zot esey rod en lakok pour antre ladan. Mon krwar finalman zot pou antre dan soupin, Mr Speaker. Mr Speaker, ice plant, gear store ozordi, Grand Anse Praslin, konbyen lannen nou pe esper pour en gear store Grand Anse Praslin, Mr Speaker? Bazar ti pe tonm lo peser, Mr Speaker, ti'n pouri, Mr Speaker, nou'n aranze. Warehouse, Mr Speaker, la, Kannal, warehouse in ariv dan kannal, Mr Speaker, akoz zot pa'n fer proze rock armouring. E menm sa, Mr Speaker, zot in taye pour fer en rock armouring avan eleksyon, la ozordi get rock armouring, Mr Speaker, bann proze substandard ki zot in fer. E la nou gouvernman in dir, mon pe espere ki sa rock armouring Amitie pou pran la Amitie vizavi airport pour anmenn ziska Ros Korbizo pour nou fer nou seafront. E nou pou osi annan en proze pour bann medium and small, well, en proze vilaz artizanal, Mr Speaker. E mwan osi mon annan lezot keksoz ki mon demande pour Grand Anse. Parey, Mr Speaker, mon demande ki nou aranz sa lasose, mon ankor pe demande, mon pa aret demande. E mon osi demande pour fouy sa channel, akoz enn nou challenge se ki bann peser ler i antre, ler mare i ba, pour vin sers ice, zot pri lanmenm, e zot ankor bezwen sa anvoy ice par lo bato konzele, an servan bann fiberglass swa bann pti bato. Mr Speaker, nou bezwen ankouraz, parey mon'n dir, bann MSMEs pour kree plis larises, plis louvraz. Me nou bezwen fasilite, nou bezwen lenfrastriktir. Se lenfrastriktir ki lakle, Mr Speaker. E parey mon'n dir, en kantite promes in ganny fer dan lepase, me bann proze pa'n ganny fer. Proze Amitie, Mr Speaker, vilaz artizanal pour met bann kiosk, en landrwa touristik, Mr Speaker, Minis Cosgrow i la. Dan sizyenm Lasanble, mon ti anmenn en kestyon pour Minister Cosgrow, pour en proze ki'n ganny promete i annan 20 an. I ti la, Mr Speaker, devan, mon ti demann li kan ki proze kiosk, proze pour bann artizan, bann artis, bann craftsmen pou ganny fer lo Amitie site. I ti dir mwan, be pe vini, pe vini lannen, the next budget ou pou war, pa trakase, nou pe travay lo la, pe vini menm, Mr Speaker. Zot in travay menm, Mr Speaker, zot in kontinyen travay menm ziska zot in tonm dan lopozisyon, Mr Speaker. Zanmen sa bann proze in materyalize. E zot ankor pe travay menm, Mr Speaker. Parey mon'n dir, sa bann proze pa'n materyalize, e la mon annan mwan en minis ki pe siport mwan, Mr Speaker. Mon sapo Minis Devika, sipor ki'n donn mwan. E pa zis mwan, i pe donn zabitan Grand Anse Praslin, akoz nou'n zwenn avek plizyer lasosyasyon, nou'n zwenn avek Parfait, nou'n zwenn avek plizyer stakeholders pour nou diskit sa proze lo sit Amitie, pour nou fer sa vilaz artizanal avek bann kiosk e bann fasilite pour deservi nou bann artis ek artizan, pour fer parey en waterfront project, en proze avek bann fasilite, cafeteria, bar, whatever, pour nou kapab anbeli nou zil e donn zot bann fasilite neseser. Mr Speaker, ledikasyon nou pep i enportan. Met bann fasilite an plas parey lekol. I annan manm in koz lo NIHSS, mon pa pou koz lo la, nou tou nou konn son leta. Lo kote Praslin, mon bezwen lakres kot Grand Anse Primer. I annan serten konversasyon ki pe deroule, me mon pe esper lo Minis pour nou ganny keksoz konkret, akoz nou bann teachers, nou bann zanfan, nou bezwen sa lakres Grand Anse Praslin Primer. E mon annan en lot konsern, kot i konsern renovasyon lakres Anse Kerlan. E retar sa proze, en proze ki'n sipoze fini depi konmansman lannen, me mon konnen pour dir i annan serten defayans avek kontrakter ki pe fer ki sa proze pe tro tarde. E la ozordi mon zanfan i dan sant, lakres i kot sant kominoter Anse Kerlan ki pa konvenab. E mon pe sipliye, mon pe demann gouvernman pour fer zot mye, pour met presyon lo sa kontrakter pour fini sa proze o pli vit posib. I enn bann problenm ki nou'n gannyen dan lepase, e menm anba gouvernman avan, se avek bann kontrakter. Kot bann proze i konmanse, apre standar pa bon, ouswa zot tarde ek proze, ouswa zot kit proze, zot al lo en lot, parey Daycare Grand Anse Praslin, ki nou ti bezwen finalman tir sa kontrakter, rod en lot kontrakter pour mete, pour fer sa travay. E bann kontrakter ki pa deliver, ki fail. Nou pa kapab kontinyen repran sa bann kontrakter ankor. Nou bezwen pran bann kontrakter ki serye, bann kontrakter ki deliver dapre zot kontra. Lasante nou pep, Mr Speaker. En konsern mon zabitan, Mr Speaker, se bann spesyalis ki mont lo Praslin, zot mont lo Praslin menm zour pour war pasyan, e akoz ler avyon ouswa ler bato, ler zot arive, zot ariv en pe tar, pasyan la depi 7 er edmi, esper 9 er, 9 er edmi, 10 er ki zot pe war spesyalis, e ler spesyalis pa fini war pasyan. E sa en lapel mon'n fer avek Minis pour akoz pa organize pour sa bann spesyalis mont lavey, ki zot kapab ariv lopital boner pour war tou sa bann pasyan. Sa enn bann pti, pti keksoz ler ki nou, si nou kapab tweak e aranze, i pou tir en kantite fristrasyon dan Praslinois. Lopital, Mr Speaker. Fasilite lopital La Digue, Mr Speaker. Petisyon parti petisyon, sinyen par son Onorab, Mr Speaker. Nouvo lopital, mon rapel Onorab Anse Royale, Onorab Lemiel ti koumsa, be si La Digue pa le, donn nou, Mr Speaker. Mazinen ou prop koleg i dir keksoz koumsa, sa i fer onte, Mr Speaker. Mr Speaker, e la ozordi plis ki 1 bilyon. nou gouvernman i anvi depanse pour fer en nouvo lopital state of the art. E ou konnen, lot kote lopozisyon i kritike, ou al lo zot bann paz Facebook, ou a war. Selman ler ti fer National Library, ki zot ti fer? Pa zot ti demann Seselwa pour kontribye? Kwa ki diferan la? Kwa ki diferan, Mr Speaker? Konnen, en ler mon sagren, Mr Speaker, sa bann kalite rezonnman ki nou war i sorti lo kote lopozisyon. Sekter sport i kapab anmenn larises dan nou pei, Mr Speaker. Sports tourism, nou'n koz lo la. E ozordi nou pou annan konpetisyon enternasyonal, konpetisyon natasyon, konpetisyon windsurfing o nivo enternasyonal, kitesurfing, wake foil, golf osi. E sa bann keksoz ki nou met ankouraze pour anmenn plis larises e devlop nou bann atlet lokal. E finalman, Mr Speaker, mon ganny en sok, mon fek ganny sans zwenn avek sa group, avek Chairman Federasyon Foutbol, avek enn son teknisyen, e mon ganny sans war plan stad, Mr Speaker, pour sa stadium pour beach soccer, World Cup beach soccer, Mr Speaker. Ou kapab krwar pe ganny fer Sesel an 2025? Konmsi tousala i montre ou lanpler ki Sesel pe arive, trust ki bann lakominote enternasyonal ozordi i annan dan nou pei. Akoz zot trust nou, Mr Speaker. E zot dir zot menm pour dir zot trust sa gouvernman, akoz sa gouvernman, mannyer nou pe zer larzan, e sa gouvernman pa pou vole zot larzan, Mr Speaker. Kontrer, zot pare pour donn nou plis larzan akoz zot trust nou, ki nou pa pou bour sa larzan dan nou pos, Mr Speaker. Ankor en fwa, Mr Speaker, Praslin, nou bezwen devlop nou bann sportsmen, nou Praslin, La Digue, dan plizyer disiplin, water sport, laboks, judo, karate, foutbol, volleyball, atletik, basketball. Nou annan sitan atlet kalifye, very good athletes, Mr Speaker, ki zot zis mank fasilite. E dan lepase, gouvernman ti napa sa volonte pour met sa bann fasilite an plas lo sa standar. E nou gouvernman, fodre nou fer pli byen ki gouvernman lepase. E Minis in donn serten langazman, in reponn mon kestyon dan Lasanble Nasyonal pour devlop sa Water Sports Centre e fasilite spor NSC ki dan leta deplorab, in donn en langazman, en promet, e mon pe ekspekte Minis Spor deliver lo sa bann promet ki'n fer. E sa i enkli kot ex-STC obor lekol primer, kot in promet pour fer fasilite dojo pour karate, laboks, e osi Minis pour Lendistri ki'n dir, annefe, parey mon fek ganny konversasyon avek Msye Collie kot IEA, Industrial Estate Authority, kot nou'n diskite ki nou pou fer avek sa lot building lot kote, obor daycare, pli pre avek daycare, kot nou'n dir nou pou fer bann light soft industrial, trwa konpartman nou'n agree pour nou fer pour bann small, pour agro processing, en dimoun ki anvi fer konfitir, bann pti keksoz koumsa. Apre sa set pour bann pti keksoz, bann pti craft, koud, bann pti keksoz light industrial ki pa pou disturb latmosfer, lanvironnman obor lekol. E tousala, Mr Speaker, i bann keksoz ki mon'n ganny promet, ki zabitan Praslin ganny promet, bann keksoz ki over the years ou pe demande. E si nou, mon gouvernman, i kapab deliver lo sa bann keksoz, zot pe fer bokou plis ki gouvernman avan in fer, ouswa ki gouvernman avan pa'n zanmen kapab fer. Mr Speaker, enn bann pli gro konsern zabitan Praslin, se semen. E i koute pour maintain transpor. Ou konnen, i koute, kan se larzan nou, nou konnen ozordi, i pa kout en pti sou. E i tir en pe larzan dan nou pos, ler transpor i kase, ouswa nou bezwen sanz en pyes. E nou annan bann semen ki bezwen ankor pe travay lo la. E la, e sa bann semen plito lo kote Baie Ste Anne, Anse La Blague, Anse Boudin, pour al Anse Lazio. E travay demare lo kote Grand Anse, Consolation, mon rapel konplent en zabitan ti dir koumsa, zot be nou bann zanfan rezete nou, kan ki semen Consolation pou ganny aranze. E ozordi nou'n war pour dir semen Consolation in ganny surface ziska loter Consolation, desann Anse Marie-Louise, e pour ale Baie Ste Anne, e semen Baie Ste Anne osi pou ganny fer, Mr Speaker. Val de Mai osi, semen fek ganny refer pa tro bokou letan. Me nou bezwen kontinyen fini resurface semen Praslin, e nou annan plizyer semen segonder ki nou bezwen resurface, e mon konnen ler nou annan problenm pour fer alignment semen ouswa ganny relieve. Proze lakaz osi enportan, Mr Speaker. Consolation, mon pe ganny 8 unit, me mon vwar ki annan en pe retar avek sa proze, e mon fer lapel avek SIA pour bouze lo sa proze, akoz zabitan Mon Plaisir pe espere. E mwan menm ek ex-DA osi, nou ti fer travay, en legzersis, nou de DA, nou'n asize, nou'n rod lenformasyon, nou'n al lo GIS, e nou'n idantifye plizyer kare later, enkli en kare 80 arpan, Mr Speaker, ki nou met dan latansyon Prezidan kot nou kapab ganny bann proze land bank, social housing, condominium, ki kapab ede soulaz bann dimoun ki pe esper pour ganny lakaz lo lalis, ki annan bann ki menm 20 an pe espere pour ganny lakaz, Mr Speaker. Pli enportan, Mr Speaker, an konklizyon, se nou bezwen annan en plan maintenance. Sa en keksoz ki gouvernman avan ti napa, e mon kontan pour ki Minis in dir, going forward, dan tou bidze, pour annan en konponan maintenance. Pou annan en laliny pour maintenance, pour kouver maintenance tou bann fasilite, lenfrastriktir dan Gouvernman, Mr Speaker. Mr Speaker, mon kase pour mwan koz lo la. Wi, ou'n fini an defo avek Order 57, ki mon pa merit pe permet ou koz plis ki 30 minit. OK, mersi Mr Speaker, mon ava konklir la menm. Mersi pour donn mwan laparol. Mersi. Mersi. I reste nou de entervenan ki pou koze. Napa ankor ki pou kapab koze lo la. E yer nou'n sorti la 6er mwens en kar. Mon pa pou dir zot, parski i annan de Manm ki'n koz 30 minit, me selman nou zis realize ki nou pe asize depi bomaten. Onorab Aglae, ou prosen entervenan. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi tou dimoun ki alekout. Mr Speaker, mon a eseye pour pa fer nou sorti la 6er. Mr Speaker, lentervenan ki'n koz avan mwan, Mr Speaker, e ler mon ti ekout bann lezot Manm lo menm kote latab bomaten ki'n koz lo sa Mosyon, i montre poudir i annan en gran kantite kontradiksyon. E atraver ou Mr Speaker, sa Manm ki'n koz avan mwan, i touzour annan menm speech pour menm Mosyon. E pour mwan Mr Speaker, letan mon pe regard Mosyon ki la devan nou, atraver ou, Onorab William, loter Mosyon, in klerman endike ki dan son ladministrasyon i annan mank presizyon e gaspiyaz resours. Se sa ki i pe dir dan son Mosyon. E pour mwan, ler mon'n ekout lentervenan osi avan mwan, i parey i ti pe koz lo leta son Gouvernman ozordi. Si nou fer en pti pe letour dorizon ek bann evantyalite pandan sa dernyen 2an edmi, en kantite keksoz in arive, en kantite keksoz in pase. E sa pep, nou'n war dan bann sesyon public meeting ki'n ganny fer, in eksprim en kantite konsern, en kantite problenm. Konpare ek sa ki nou ganny dir isi dan sa Lasanble, letan bann Minis, Lotorite i vin reponn kestyon, ki tou keksoz i byen. Nou pa ti pe fer politik nou, nou ti pe kestyonnen. Akoz konsern nou elektora ki met devan nou, ki vin dir nou demande. E nou ganny dir tou keksoz i byen. E dan nou labsans dan sa bann meeting, bann sitwayen in eksprim zot, in dir sa ki nou ti pe dir menm la anndan nou. So lekel ki ti pe lalang ek lekel la? Nou, nou'n en parti ki la depi 43 an, nou pa'n en parti ki'n parfe, me nou en parti ki'n fer kantite progre. Si ozordi zot pe koz lo maintenance, ou pa fer maintenance dan ler ou. Maintenance i bann keksoz ki'n ganny konstri, ki la, ki zot in aki, ki zot in gannyen letan zot in vin o pouvwar. Sa i nou rikord. Zot ti dir zot pou fer pli byen, be fer pli byen. E letan zot pe koz nou pou dir zot annan kouraz pour zot anmenn en Mosyon pour kestyonn zot Gouvernman, mon pa war li drol si se ti Onorab William, en SPPF, en SPUP, en Lepep ki'n anmenn sa. Akoz i ti fer sa kot nou, i ti kestyonnen. Petet i annan ki pa'n ekout li, be selman pa blanm nou ki la anndan. Sorry. Onorab William, ou'n annan kouraz pour ou anmenn sa Mosyon. Mon ti a swete osi ki apre i ava swiv par bann kor SNP, anmenn sa en Mosyon parey, zot osi kestyonn zot Gouvernman parey Onorab William, e ansyen SPUP, SPPF, Lepep. Mr Speaker, taler ou'n dir en kontradiksyon. Ou pa pe advise nou pour nou ekrir ouswa telefonn Minis direkteman, Me selman isi dan sa Lasanble, letan nou pa ganny kestyon, pa pase, ou dir anvoy en kestyon in writing, ou a ganny in writing en larepons. Sa i enn. En kontradiksyon nou pe dir la. E dan meeting piblik, sef, Prezidan, i dir, e Minis menm dan meeting i dir, be ou kapab ekrir mwan, e call mwan. Be ki kalite kontradiksyon la? Mwan, mwan osi mon'n pas dan sa bann zafer pa ganny repons email, pa pran call, menm mesaz. Akoz ozordi nou annan diferan form kominikasyon ki nou servi pour fasilit nou lavi avek lavansman teknolozi. Ou kapab text, ou kapab WhatsApp, ou kapab Messenger, i annan bann lezot apps osi ankor, ou servi email. Be still, i annan pa reponn ditou. I annan de semenn, mon'n anvoy en email, swivan en size, mon pa pou al dan detay sa size. Mon koz ek Minis, mon koz ek PS, mon CC mon Chief Whip tou ladan. Mon anvoy zot email, mon anvoy kot sa departman tou. De semenn, pe al fer demen la. Ni en larepons mon pa ankor gannyen. Mon'n anvoy lo email address Lasanble Nasyonal, petet si mon ti anvoy lo mon personal email, zot kapab anvoy mwan lo extension kot bis pa pase. Mon servi the official channel. Be si ou'n war, reponn, acknowledge. Mr Speaker, petet mon a demann ou atraver ou, Clerk, eski nou server ti annan problenm pandan de semenn ki petet email pa ale? Ti a kontan konnen. Akoz pour mwan, sa, se sa ki pe montre dan sa Mosyon. Se sa ki ou war lakoz mank presizyon, inefikasite pour reply serten keksoz. Parfwa par linaksyon i koz plis problenm a lavenir. Nou, nou pa la pour vin kritike, nou la pour dir be gete. En gouvernman pour li marse, en ladministrasyon pour marse, kominikasyon i bezwen efektiv. E ki mannyer kominikasyon i marse, i en two-way process. I sorti kot enn, i al kot lot, apre i retourn kot lot. The sender, apre ou ganny en feedback, return back to sender. Se sa ki nou le demande. Menm vizit ou demande, la mwan mon annan de minis. Bidze in pase, i fer en an. Minis pe vin vizit menm Port Glaud. La in vin dan public meeting, mon sey sipliy ankor, fer parey Onorab Rocky, atraver ou Mr Irani, mon sey flate minis, be vini. Pa konnen ki zot per laba Port Glaud mwan. Apre i annan i pase i vin fer meeting dan Port Glaud, i dir, aret donn Onorab Aglae sipor. I dir sa, dirizan LDS. Wi, i vre. Leader LDS, mon pou dir lo rikord dan sa Lasanble. Be ki mannyer nou kapab fonksyonnen? Mwan mon'n ganny elekte lo kote US, be Prezidan Larepiblik ti ganny elekte lo LDS avek zabitan Port Glaud. I annan en responsabilite li osi, e son ladministrasyon pour fer keksoz marse. Nou bezwen fer sir bann kalite komanter ki nou fer, akoz se sa ozordi ki ou war sa Mosyon in vini, ki ler nou, nou ti pe koze dan sa Lasanble, nou ti pe lager ek sa bann minis, nou ti pe lager kont welfare, nou ti pe lager pour dimoun. Zot, zot ti trankil e zot ti akiz nou. Be si zot ti'n donn nou lanmen parey atraver ou Mr Speaker, Onorab Loze ti dir, zot ti'n donn en koudmen zot osi pour press for action, press zot gouvernman, ti pou napa sa Mosyon mank presizyon, gaspiyaz resours ozordi. Ti pou napa sa bann febles ki zot manm menm lot kote latab depi bomaten pe dir. Ou konnen Mr Speaker, Oktob 2020, LDS i ganny eleksyon. Sanzman ladministrasyon, minis, Prezidan i sanze. Sa ki nou'n war se ki menm sa avek sa sanzman, at least 80% bann teknisyen i ankor la dan gouvernans pe travay. I annan ki'n dir mon pou ale, bann PS, i annan DG, i annan ki'n ganny met deor tou. Me selman teknisyen, lamazorite i ankor la dan gouvernans. E se teknisyen ki fer laplipar bann travay teknik pour kapab anmenn sa desizyon, lobzektif ki sa gouvernman in set konman son target, konman son prensip, konman son vizyon. I sorti anler, gran vizyon, i desann anba kot teknisyen, teknisyen i rod en fason pour enplimante li. E sa menm teknisyen, group teknisyen ki ankor la, ti menm teknisyen ki ti la dan nou letan. Laplipar. I annan ki'n pran, in vini, wi, me selman laplipar i ankor la. So, mwan mon krwar zot devret demann zot lekor kestyon letan zot ti pe akiz nou dan lepase, e zot pe war sa problenm ki zot ladan ozordi. Mon konnen zot dan serten sitiasyon. Kestyonn zot lekor, kote problenm i ete? Nou tann dir plan stratezi isi, plan konpreansiv isi, laba. E la mon tande i annan serten ki dan ladministrasyon in dir, be annou aret fer plan konpreansiv, annou fer stratezi, 2 an edmi in arive, nou pou perdi eleksyon. Akoz zot pe asize pe fer plan menm. Onorab William, atraver ou Mr Speaker, mon pe souliny en pe kot sa bann problenm i ete avek ou Mosyon. E ou Mosyon i annan serten defayans ki mwan mon war, ou pe demann tou akter kle dan kominote pour kontinyen revwar sa lapros pour ki mannyer ou war rezilta. Lekel sa bann akter kle? Mon krwar ou'n mank en mo ladan, en? Be akter kle se gouvernman, tou sa bann departman ki vin dan distrik, sa bann dimoun, sa bann staff i sorti dan en departman gouvernmantal. You see what is the problem? Se sa ki mon dir i annan kontradiksyon. E la mwan, Mr Speaker, nou kapab dir poudir tir politik dan travay, me selman dan bokou lenstans, kan i annan en levennman, ki swa en inogirasyon, nek ou tann zis en lardon politik ganny dir. Nou pe tir politik dan travay, me nou bezwen donn legzanp nou osi. Nou, nou politisyen nou, nou koz la anndan, nou bezwen fer politik la anndan nou. E i annan bann aksyon lepase ki'n ganny fer dan rally, dan zot konferans anyel ki zot fer, zot i dir, e tou dimoun i aktivis. Ki ou ekspekte? Ou pou war politik nek i fannen partou. So, tou sa ki nou dir ozordi, i annan reperkisyon lo demen. E sa ki en keksoz ki politisyen i bezwen be mindful of. Sa ki ou lager ozordi la, kont ozordi, i kapab annan reperkisyon lo demen. E se sa ki pe arive ozordi, se ki nou war bokou sa ki zot in prese yer, i pe vin zot lanmen roten ozordi. Alors Mr Speaker, Mosyon pa kapab trenn US, pa kapab trenn 43 an pase. Mosyon pe koz lo ozordi, lo gouvernans ozordi, lo mank presizyon e gaspiyaz resours. Menm si Onorab ki'n koz avan mwan in dir nou'n ganny felisite enternasyonalman par bann lorganizasyon akoz nou pe zer byen resours, me la Mosyon i dir annan gaspiyaz resours. E la oli problenm? Kot problenm i ete? Be ou war, mon dir, en total, parey Madanm Potter ti dir, be zot pa dan gear. So, Mr Speaker, mon krwar pep Seselwa ki pe ekout nou, i konpran ki dilenm nou ladan ozordi. I annan en kantite ki pe travay dan sa pei. En kantite travayer dan servis piblik e menm lo nivo distrik ki pe fer en bon louvraz e mwan mon felisit zot pour zot kontinyen fer san get okenn apartenans politik. Menm dan mon distrik, malgre zot sey fer bann pti group pour groupe kot ladministrasyon distrik akoz zot in conquer partou. Mwan Egbert Aglae mon vin ek mon gran ker pour mwan donn en koudmen. Akoz mwan mon believe dan mon distrik. Mon pa believe dan sa bann lideolozi ki zot pe sey anmennen. Akoz zot ti lager kont sa, ozordi zot anmenn menm zafer. Be fodre nou arete sa. Pa vin fer nou krwar la deor i lizour kan i aswar. Nou war sa bann keksoz. E mwan, mon salye tou mon bann frer ek ser Seselwa ki en patriyot dan son pei, ki pare pour donnen, ki pare pour lager, ki pare pour dir i mal kot i mal, i pare pour debout kan bann desizyon i ganny pran ki pa dan son zentere. E mwan, mon ti a kontan bokou zot ti ava annan sa kouraz, sa lenerzi pour Onorab William i annan pour kapab anmenn bann Mosyon parey. Akoz i ankor annan sa disan SPUP, SPPF, Lepep dan li. Avek sa Mr Speaker, mon pou konklir la menm. Mersi. Mersi Onorab Aglae. E dernyen entervenan lo sa Mosyon avan ki nou donn laparol right of reply, Onorab Arissol. Mr Speaker, mersi. Mon kontan dernyen parol ki Onorab Aglae in servi se Onorab William, SPUP, SPPF, en lepep ki'n anmenn en Mosyon. Sel diferans ki annan avek nou ki'n akeyir Onorab William, zanmen dan okenn moman, menm in anmenn sa Mosyon, nou'n esey fer li sorti par lafnet parey ti arive plizyer repriz. Letan mon get lo Order Paper, i annan Mosyon anmennen par Onorab François Adelaide. Mon pa konnen si en SPUP, SPPF, en Parti Lepep. I annan en Mosyon anmennen par Onorab William. Mon en Mosyon pou swiv, byento nou pou koz la, anmennen par Onorab Gervais Henrie. Mon pa konnen si SPUP, en Parti Lepep. I annan en Mosyon ki ti ganny anmennen par Onorab Kelly Samynadin. Mon pa konnen si SPUP, en Parti Lepep. Me selman lo Order Paper i annan Mosyon ganny anmennen par bann Manm LDS. Letan mon get lalis bann kestyon ki annan dan bank, nou ganny dir Mr Speaker, poudir letan bann Minis i vin la, nou pa press zot, nou, nou pa anmenn kestyon, nou pa dir nanryen dan Lasanble Nasyonal, zis parti US ki annan drwa demann kestyon, Minis Billy Rangasamy. Kestyon ki mon war lo son lalis pour li, Onorab Regina Esparon, Richard Labrosse, Gervais Henrie, Kelly Samynadin, Michel Roucou, Regina Esparon. Mon pa war en kestyon pour Onorab Loze. Sandy Arissol, Sandy Arissol, Michel Roucou, mon pa war en kestyon pour Onorab Loze. Letan mon get pour Minister Anthony Derjacques, Mr Speaker, mon war Doyace Porice, Regina Esparon, Gervais Henrie, Richard Labrosse, Sandy Arissol, Michel Roucou, mon pa war en kestyon pour Onorab Loze ni pour Onorab Uranie. Selman nou ki pa demann kestyon Minis, nou ki pa press Minis, nou get en lot Minister. Pa mwan ki'n fer sa papye, en papye ki Lasanble Nasyonal in donn nou, parski tou kestyon i al kot Lasanble Nasyonal. Minis Fonseka, mon war trwa kestyon pour Onorab Egbert Aglae. Felisitasyon Onorab Aglae, ou pe travay pour distrik. Letan mon get kestyon pour Minis Marie-Céline Zialor, mon war Andy Labonte, Andy Labonte, Andy Labonte, Onorab Nady Zialor, Onorab Nady Zialor, mon pa war en kestyon pour Onorab Uranie sorti La Digue. Minister Hassan, menm zafer. Selman sa de Onorab, Onorab Loze e Onorab Uranie, zot vini zot dir ek nou, nou pa press Minis ase, nou pa demann kestyon, zis zot ki demann kestyon. Selman lo Order Paper tou le semenn i annan kestyon sorti kot bann Manm LDS, parey sa semenn, Onorab John Hoareau, Onorab Gervais Henrie, Onorab Gervais Henrie, Onorab Richard Labrosse, Onorab Churchill Gill, i annan enn, felisitasyon Onorab Gill, Onorab Andy Labonte, avek en kestyon pour Onorab Lemiel. Me selman nou, nou ganny akize devan medya, nou pa pe demann okenn kestyon nou Minis. Nou pa koze nou, nou pa dir nanryen nou. Zis Lopozisyon ki press bann Minis. Letan zot, zot fer bann gaf, zot anvi nou, nou fer bann gaf parey avek zot. Nou, nou pa pou fer gaf. Nou, nou pou kontinyen demann Minis, nou pou kontinyen anmenn nou bann Mosyon, zis parey Onorab William in anmenn en Mosyon. Onorab William in annan kouraz pour anmenn sa Mosyon, parey lezot mon bann Manm in annan kouraz pour anmenn sa Mosyon pour nou adres bann sityasyon dan nou pei. Yer nou ti koz lo enn, lo nivo sekirite an relasyon avek sirveyans kamera. Nou ti koze sakenn dan sa Lasanble Nasyonal, tou lentervansyon ti ganny fer, E la mon kontan akoz mon ti fer en fot dan Lasanble, en pti video pe sirkile lo mwan an relasyon avek Alpha Blondy avek Jimmy Cliff. Mon ti sitan kontan Alpha Blondy ki mon'n aret li, me zot, zot in kontinyen anmenn sa pour donn mwan en zoli promosyon, en zoli garson parey mwan zot kapab trouve. Mon happy, mon'n al en pti pe partou, partou dan bann lakour bann dimoun. Sa i zot fason fer travay zot. Toultan konfiz dimoun, donn en move lenpresyon e mentenir pour dir pei pa pe fonksyonnen, tou keksoz i lo hold, akoz sa pti group minoriter dan Lasanble Nasyonal, zot ki pe sey fer pei marse. Mr Speaker, Mosyon Onorab William, mank presizyon e gaspiyaz resours? I annan. E pa bliye pour dir nou en ladministrasyon ki'n erit en kantite problenm. Ki problenm ki nou'n erite? Letan i koz swivan mank presizyon e gaspiyaz resours. Letan ozordi ou annan bann kontrakter dan distrik ki in ganny peye avek larzan taxpayers' money, pa delivre dan distrik. Eski pa swivan mank presizyon e gaspiyaz resours? Pa zot menm dan Lasanble Nasyonal ki anmenn kestyon ki press Minis pour rode? Eski pa sa ki pe dir dan lenplimantasyon serten proze? Dan tou distrik, pa nou tou ki distrik pe al menm speed. Parske lo proze, i depan ki kalite proze ki ou'n prozekte pour sa lannen, ki groser proze ki ou'n prozekte pour sa lannen, me par kont nou tou nou ganny menm finansman. Alor, i pou oke pour en distrik ki son proze i al pli vit, en lot distrik son proze pou mentenir en kou, parske i depan ki proze ki li'n fer. E sa i normal dan tou distrik. E donn servis o nivo kominote. Be lekel ki dan bann kominote? Bann MNAs, bann DA, lapolis, ledikasyon, lasante, tousala i form parti nou kominote. Parey Onorab Aglae in fer nou resorti pour dir i annan bann pti groupman ki ganny fer lo nivo distrik. Bel Ombre osi i annan en groupman ki'n ganny fer. Zot pe run en vye biro laba kot mwan, zot pe donn en kouran ilegal en dimoun lo por. Kot mwan osi i annan bann groupman. Zot pe pase, zot pe demande, ou krwar gouvernman pe byen travay? Ou krwar pour dir pei pe fonksyonn byen? Yo, mwan osi dan mon distrik i annan bann groupman. Be ler i annan sa kalite groupman ki mon fer, mon rod en baton mayos zot? Non! Ozordi mon bann zanmi, pei in sitan lib, lib, konpare avek 43 an pase, pour tou dimoun kapab eksprim son lekor, dir sa ki i anvi, ekri sa ki i anvi. E la semenn pase, in menm annan en zournal ki'n dekrir nou LDS konman lera dan semen. Lera dan semen. Selman, sa menm group parti politik, zot pas kot tou bann lera dan distrik, sa bann LDS sa, pour zot demande ki mannyer ou pei pe marse, ki mon krwar nou tou nou bezwen met en pos ek nou lakaz, pa vin kot nou akoz nou bann lera. Selman zot sa parti politik ozordi ki pe donn leson lepep Seselwa. Zot ki vin dan nou Lasanble Nasyonal ki dir ek nou dan zot pti papye, sak fwa nou koze bann LDS, zot riye, zot rikannen. Prezan menm riye lo nou kote, nou pou bezwen demann zot permisyon pour nou riye ler zot koz lo en size. Akoz zot pe rod en pti paragraf pour met dan zot papye ki vid, ki personn pa enterese koz lo la, oubyen lir. Mr Speaker, sa i leta nou pei. Letan Onorab William i dir i demann ek tou akter kle dan kominote pour kontinyen revwar zot lapros. I oke, parske ozordi nou annan nou bann MNA SPPF ki refize asiste bann dimoun ki'n siport LDS. Zot pa koz lo la sa. Letan bann DA SPPF i refize asiste bann dimoun, zot dir, en, be i ti dan tik anler, li pa'n tik anler, ki i pe rode prezan? Sa ki Mosyon pe demande. Nou tou nou ti a kontan en kominote, en pei kot tou dimoun i delivre. Nenport ki lopinyon politik ou ete, si ou'n deside travay dan gouvernman, ou bezwen delivre. Sansan ou plas travay pa devret dan gouvernman. Ou devret annan en biznes pour ou, ki ou ava dir, zis US vin kot mwan, LDS a laport. Se sa ki Mosyon pe demande. E se sa ki Prezidan Larepiblik i kontinyelman dir dan bann meeting piblik. Parske lepep Seselwa dan meeting piblik in fer resorti, wi, i annan lenstans kot let pa ganny reponn. Wi, i annan lenstans kot telefonn pa ganny reponn. E i ariv avek nou osi konman MNA. Parey Chair in fer resorti, Mr Speaker in fer resorti, ler ou asize dan Lasanble, dimoun i call ou. Selman ou live lo televizyon ek lo radyo. Selman i ekspekte ou reponn son call. Dimoun en pye dibwa i tonbe lo son lakaz, premye landrwa ki call, i call MNA. Si en dife i pran dan bwa, premye landrwa ki call, MNA. Si rigol i bouse, i call MNA. Si semen pa netwaye, i call MNA. Me pourtan, dan tou distrik, Mr Speaker, ou annan bann lazans ki'n ganny plase pour deal avek plizyer sitiasyon dan nou pei. Se sa ki mon konpran Mosyon pe demande mwan. Ler Mosyon pe demann sa, i pa vedir ki pei in vir anba lao li. Non! Pei pe fonksyonnen. Ozordi mon happy, kalite devlopman ki annan lo La Digue ozordi, i plis devlopman ki annan lo Bel Ombre. Me pourtan La Digue i en distrik ki'n vot US. Be pour sa mon bezwen bat Prezidan Larepiblik, bat Minis Finans? Non, mon kontan pour La Digue, parski La Digue in ganny neglize pour plizyer lannen. Felisitasyon La Digue pour bann gro proze ki zot in gannyen. Me par kont, nou pa kapab annan en MNA ki vini ki reprezant La Digue, i pa asiste meeting piblik kot bann dimoun pe adres zot problenm, me mon war Lancy Micock ki pe defann tou La Digue, tou Digwa, reponn tou kestyon. Sa pa akseptab. Sa pa akseptab sa, parski li ki manm elekte. Me par kont i vini i dir ek ou, zot vini zot pa envit mwan, zot vini zot vin an sou sekre. Be nou Komite COGA, Komite Defans, nou ti mont La Digue, nou ti al pour al vizit bann proze, nou ti envit li Mr Speaker, i pa ti vini li. Onorab Uranie pa ti turn up li. Zis DA ki ti vini. Me apre Onorab Uranie vin dan Lasanble Nasyonal akoz nou ganny medya nasyonal, nou dir nou pa ganny envite. Be lafet lendepandans, ler zot ti fer advert pour dimoun desann dan zot United Square pour vin selebre lendepandans. Be nou ti envit zot boner zot pour vin selebre ek nou lafet lendepandans. Me zot pa ti vini Mr Speaker, zot refize vini. Me apre zot ganny medya nasyonal, zot vin dan Lasanble e zot dir zot pa ganny envite. Zot vin an sou sekre, zot kree bann pti group e zot dir pa donn sipor Onorab Aglae. Se sa ki Mosyon pe demande. Mosyon pe dir la ozordi, nou konman en Lasanble, annou zwenn, annou rode konman tou bann akter, akoz nou osi nou akter, pour nou rode ki mannyer nou kominote i travay. Sel keksoz ki nou anvi, nou anvi en gouvernman ki efikas, e tou bann dimoun, nou annan plizyer bann dimoun ki travay dan gouvernman ki pa siport nou. Nou konnen sa. Me selman nou, nou pa enterese si ou siport nou, si ou pa siport nou. Nou sa ki nou enterese, ou reponn sa telefonn, ou rann larepons sa let, ou asiste sa dimoun e ou desarz ou responsabilite. Se tou ki nou pe rode nou. Ou a politik, ou ava al fer li United Square, si ou siport sa parti minoriter, oubyen ou a vin dan pli gran landrwa parey Freedom Square, si ou siport sa pli gro parti politik ki apel LDS dan Sesel. Se tou ki nou pe rode, Mr Speaker. E Mosyon Onorab William, ler mon ava pe terminen, pe demann egzakteman sa, napa okenn konplikasyon ladan. La lot semenn, mon krwar ou konnen si Onorab Henrie pa pou dan Chair, mon pa konpran kote ou Mosyon san se koz ou Mosyon, ki mannyer zot pou al avek sa? Onorab William, felisitasyon pour en manm SPUP, Parti Lepep, SPPF, ki ou ete ozordi ou LDS. Felisitasyon pour Mosyon, parski sa i montre pour dir nou osi, menm nou dan gouvernman, nou kapab anmenn bann pwennvi, fer bann komanter e adres sitiasyon parey i ete dan nou pei. De semenn pase nou ti anmenn en Mosyon, zot ti anmenn Mosyon zis pour flat gouvernman, zis pour lis gouvernman, pour fer krwar keksoz i byen. La ler nou anmenn en pe lekontrer, still zot pa kontan menm. Still pa bon menm. Still pa'n envit zot. Fer bann pti group par kote, pe koz lo zot, pa pe siport zot. Zot be konbyen letan zot pou ale koumsa? E depli zot vire, zot dir ek nou, Mr Speaker, se nou ki annan problenm. Get dan nou parti nou annan problenm. Mes chers amis, annou aret koz problenm dan nou parti. Lot kote laba mon'n tande i annan en lalis in sorti la, bann proposed Cabinet of Ministers ki pe vin kot zot la. Mon'n vwar la i annan en lalis in sorti la, Mr Speaker, avek mwan la. Annou pa koz problenm dan nou parti. Nou annan bann minis pe travay nou. Nou annan bann minis pe travay. Mon pa mansyonn zot non konmela, akoz mon aprann zot pa ankor ganny aprouve parski i paret i annan en pe problenm, parski i annan bann ki ti dir mwan pour dir mon'n fer trwa term dan Lasanble, mon pa ankor ganny en plas minis la. Mwan mon happy mon reste dan Lasanble 5 an, 10 an, 15 an, 20 an mwan, ki mon ganny en plas minis, apre mon ganny pouse minis, mon bezwen rod en plas dan Lasanble, bar plas en lot dimoun. Mon happy kot mon ete mwan. E mon pe fer en travay pour mon pei. Ok? So alor, nou lo nou kote konm dabitid, nou pou kontinyen siport gouvernman, nou pou kontinyen felisit e siport tou travayer Seselwa ki pe delivre dan sa pei. Nou bezwen siport zot. E anmenmtan nou oule ki zot kontinyen delivre, parski Mr Speaker, mon a fini lo sa not, Onorab Kelly Samynadin ti anmenn en Mosyon ki ti pe demann bann paran pour siport laprantisaz zot zanfan. Ou konnen akoz? Parski zanfan i konmans dan lekol. Mon rapel de semenn, trwa, kat semenn pase, oubyen en mwan pase, lekol Beau Vallon Primer ti pe selebre 25 an zot legzistans. E zot moto zot se en lekol ki kontinyen fer pli byen, pli byen e pli byen. Letan nou pe ankouraz nou zanfan pour fer pli byen, e paran pour siport laprantisaz zot zanfan, parski nou anvi nou bann zanfan Seselwa zot end up dan en karyer pozitiv, kontribye pour pei e pour rann lakominote en servis ekselan konman bann akter dan kominote, pour nou kontinyen revwar zot lapros pour ki i annan en meyer rezilta parey Mosyon pe demande. Avek sa detrwa mo, Mr Speaker, nou lo kote latab nou pour siport sa Mosyon, nou pour siport nou Gouvernman pour travay zot pe fer, nou pour siport tou nou Minis parski nou kontinyen anmenn kestyon. Semenn prosenn pou annan 12 kestyon ankor sorti kot nou. Nou pou kontinyen anmenn bann Mosyon parey zot war lo Order Paper pour nou kontinyen fer nou travay olye zis plennyen, plennyen, plennyen pour leres lazournen. Mersi bokou, Mr Speaker. Mersi Onorab. Mon'n war lanmen Onorab Loze, ou ava state ou order silvouple. Non, Mr Speaker, mon pe lev mon lanmen as a friend of the Chair, mon napa okenn kankan pour mwan melanz ladan. Mon pe plito mazinen, Mr Speaker, si pa ti a byen ki Lasanble i pronons son lekor aprezan lo aproporsyonnman kestyon lo Order Paper. Pour dimoun konpran, akoz i annan tan, ou tan, ou tan sorti en kote, i annan en formil ki zot, zot servi lo ABC pour desid aproporsyonnman lakantite. So, vi ki... Wi, normalman akoz lafors politik, si wit kestyon, i dwatet 5-3. Vwala. 5-3. Parey nou war lo komite i 5-2. Solman i annan bann komite ki nou santi i enportan, parey FPAC, parey Ladefans, nou donn lopozisyon trwa syez olye de. So wi, i reprezant balans lafors politik. So, tou le semenn i senk kestyon LDS, trwa kestyon United Seychelles, e se koumsa ki kestyon i ganny aproporsyonnen lo Order Paper. E si mon pa tronpe, ti annan en kestyon Onorab Aglae ki'n tonbe sa semenn osi. Wi, akoz i ti'n address to the wrong ministry. Thank you, Mr Speaker. Mersi, bye. Nou'n ariv ler aprezan pour right of reply. E alor mon ava donn laparol Onorab William. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, avan ki mon al lo mon konklizyon, mon ti a kontan fer enn de komanter lo sa ki'n ganny dir par lot kote latab. Mr Speaker, i konmanse par Onorab Johan Loze. Zis pour eklersi e met keksoz dan konteks, Mr Speaker, se ki Bidze pei i konsern larzan ki ladministrasyon i bezwen depanse. Mr Speaker, lo sa rol oversight e rann kont, i devwar Manm Lasanble atraver kestyon swa Mosyon pour li fer sorti bann konsern ki annan pour fer avek lafason ki zesyon larzan e ladministrasyon pe marse vizavi devlopman nasyonal e sosyoekonomik pei. So, en nenport Manm, Mr Speaker, i kapab swazir pour anmenn Mosyon baze lo bann konsern, parey mon'n dir oparavan, ki demontre ki Manm i konekte avek sityasyon e konsern ki zabitan son distrik i annan. Mr Speaker, vizavi Onorab Irani, wi, Onorab Irani, atraver ou Mr Speaker, mon pou anmenn en Mosyon. Akoz mon'n vin isi dan sa Lasanble pa pour asize, me pour vin travay. E i mon devwar anmenn plizyer Mosyon ki mon santi ki mon bezwen tir latansyon Gouvernman. Me mon a dir li atraver ou Mr Speaker, si napa nanryen pour dir, pa dir nanryen. Mr Speaker, ki anmenn mwan lo entervansyon Onorab Aglae. Mr Speaker, mon anvi dir avek Onorab Aglae ki letan mon ti pe egzers mon drwa pour mwan reprezant pep Grand Anse Mahé e koz libreman, mon ti pe ganny anpese, sanksyonnen, e mon kontan mon'n debarke lo zot kote. Mr Speaker, mon apresye ki dan sa kote, bomaten, letan mon'n prezant Mosyon Mr Speaker, lafason mon'n koze, Chief Whip, Onorab Sandy Arissol dan tea break, pa'n graponn mwan ouswa dispit avek mwan, ouswa parey li menm in dir, parey mon ti pou eksperyanse pas par lafnet. I pa'n fer sa Mr Speaker. Me zot in akey, zot in akey rezondet, rezon akoz ki sa Mosyon in ganny met devan. Zot regard son merit. Mr Speaker, ankor pour eklersi, se ki letan mon ti konmans mon entervansyon, mon ti vwar li neseser pour kalifye sa mo, sa de mo akter kle. Mr Speaker, mon krwar Onorab Chief Whip in fer sa tre kler. Enn ki mon'n oubliye Mr Speaker, ki pe vreman mon kapab dir ozordi dan nou demokrasi, pe fer serten keksoz ki mon kapab dir i kapab retard progre en nenport gouvernman ki o pouvwar, se lafason ki serten politisyen i travay. E politisyen osi i en akter kle Mr Speaker, ki ozordi i annan bokou lenfliyans dan distrik. E mon pour dir sa e kalifye li Mr Speaker, siport li par serten pwen. Letan ou ganny politisyen ki pe pase, ki pe dir avek bann dimoun ki Onorab pa pe fer nanryen, ouswa Gouvernman napa ou lentere. E menm Mr Speaker, dekouraz sitwayen pour partisip dan bann komite distrik, pa lo komite LDS, distrik parey trwazyenm az avek lazenes. So, ou vwar ki fason Mosyon pe ganny anmennen pour fer sir ki nou pran serten pozisyon e serten pwen komen dan lavi devlopman sa pei. Mr Speaker, mon santi ozordi ki kot nou'n arive dan letap devlopman sa pei, e mon mazinen petet en diskisyon ki kapab ganny anmennen o nivo enternasyonal, letan nou pe koz la demokrasi. Mr Speaker, si ou pour tradwir la demokrasi, senpleman nou pe koz lo pouvwar lepep. Mr Speaker, me ozordi Sesel ou pe vwar, e dan plizyer pei, kot letan lepep in egzers son drwa iniversel, ler ou annan en lopozisyon, li ki pe pres demokrasi, i pa anvi respekte drwa lepep. Mr Speaker, e mon propozisyon mwan se ki par lefe ki nou pe konsider revwar e amann Konstitisyon dan lavenir avek Lalwa parti politik, mwan mon pe sizere ki sa eleman kod etik pour parti politik avek politisyen i ganny ankre, i ganny konsidere. Akoz Mr Speaker, nou vwar ki pe arive lo kontinan Lafrik, kot parti politik ki perdi i kapab sabotaz aki devlopman sosyoekonomik en pei par bann aksyon ki pa dezirab. Me eski la ou pa pe vyol chart drwa dan Konstitisyon sa dimoun pour li progrese dan devlopman pei akoz ou lentere parti politik? So Mr Speaker, sa en size ki mon krwar ki dan lavenir nou pour bezwen aborde, akoz mon santi poudir a plizyer enstan i pe diviz pei, i pe fer sitwayen al kont kanmarad, ay kanmarad. Se lafason ki politisyen i pratik politik, ki en politik ki pa soutenab Mr Speaker, pour devlopman lavenir, par lefe ki nou tou nou rekonnet ki Sesel i en pti pei vilnerab e nou pa kapab fer bann fason fer, adopte bann fason fer ki pour detri sa bann aki. Mr Speaker, an konklizyon osi mon ti a kontan met devan serten bann rekomandasyon. Mr Speaker, premye rekomandasyon ki mon ti a kontan met devan, se ki Prezidan, atraver sa bann meeting piblik, E osi atraver sa Mosyon, pandan moman ki i pe konsider bann stratezi pour deal avek bann konsern e problenm, mon pe demande ki i konsider ankouraz son bann Minis, pa pour fer li toulezour, me konsider de fwa dan en lannen pour vin dan distrik, zwenn ansanm avek Lotorite Distrik, annou konsilte, annou vwar stati bann konsern e proze, pour nou kapab donn direksyon e fer keksoz bouze. Mr Speaker, sa i a sov en pe sa lour travay lo Prezidan. Akoz mon santi si sa i ganny fer Mr Speaker, si Minis pa kapab vini, me at least PS i kapab vini, ki nou a kapab diskite. Akoz mon santi poudir i manke sa koneksyon ki a fer ki petet bann problenm e konsern ava ganny deal avek. Mon dezyenm rekomandasyon Mr Speaker, mon rekonnet akoz Lazans SIA ti neseser ganny fer. Mr Speaker, wi, mon rekonnet zot pe fer en travay fantastik. Me rezon ki mon'n demann revwar Mr Speaker, se ki i annan serten retar e mon pe demande swa ki zot ganny donnen plis resours pour zot kapab delivre pli efikasman, ouswa Mr Speaker, zot konsider serten pledwari ki mon konnen parmi nou caucus parfwa nou diskite, be akoz pa konsider kas sa travay, bann pti proze i ganny anvoye dan distrik kot ava tir en pti pe lour. Akoz ler ou regarde i annan proze nasyonal, anmenmtan bann pti proze distrik. E byensir Mr Speaker, proze nasyonal i bezwen pas avan tou. Me selman nou annan sa demann e backlog o nivo distrik ki mon santi poudir sa rekomandasyon pe met devan petet ti a bon ki ganny konsidere. Mr Speaker, mon trwazyenm rekomandasyon, mon demande pandan ki lamannman Lalwa parti politik e Konstitisyon pe ganny konsidere Mr Speaker, sa eleman kod etik parti politik, ensi ki bann politisyen i ganny revwar. Mr Speaker, i annan sa nesesite pour fer sa, pour enn, sofgard nou demokrasi, anmenmtan sofgard sa chart drwa imen ki dan nou Konstitisyon. Mr Speaker, si mon al pli lwen, nou pe sofgard sa drwa dan Konstitisyon. Me selman pour en nenport gouvernman, nou pa sofgard li ase pour kapab, enn, ankadre pour li kapab enplimant son progranm san ki i annan bann lenfliyans, parey mon dir, kapab destabiliz pei. Mr Speaker, e pa oubliye ozordi, parti politik ouswa politisyen i rod tou sort kalite fason pour zot kapab, enn, met retar. Mr Speaker, mon katriyenm rekomandasyon se ki Egzekitif dan sa tranzisyon ki pei pe pas atraver, i balans sa laspe ledikasyon avek sansibilizasyon ek bann mezir ekonomik ki anfors ki pep i reste azour pour vreman pran ownership plan stratezik devlopman pei. Mr Speaker, ki sitwayen i volonterman pran ownership e reponn lapel pour travay pli dir. Mr Speaker, sa i koz pour li menm. Si ou pa pe pran ownership, Mr Speaker, ou pa santi ou angaze. So, i annan sa nesesite pour sa sansibilizasyon e ledikasyon pour anmenn tou dimoun on board, parey nou dir, the inclusivity i vreman enportan. Mr Speaker, senkyenmman, ki sa fason fer, Mr Speaker, one size fits all approach, Mr Speaker, nou bezwen revwar. Nou'n koz bokou lo la, nou aksepte ki wi sa pa devret leka, Mr Speaker, me nou kontinyelman servi li, akoz dan ka Grand Anse Mahé, mon santi parfwa ki sa one size fits all approach pa neseserman pe ed nou, akoz i annan en Manm ki'n dir taler, nou annan bann diferan spesifisite, Mr Speaker. E sa bann spesifisite, Si Lotorite Distrik pe met devan e i pa ganny ankadre dan sa plan stratezik, Mr Speaker, nou kapab ganny kit deryer. Ouswa serten group dimoun, serten distrik, lo serten progranm i kapab ganny kit deryer. Mr Speaker, sizyenmman, mon demande ki Gouvernman, an vi ki zot pe award kontra e evalye bann, zot bezwen evalye byen bann kontrakter, Mr Speaker. Mr Speaker, dan sa sekter, mon vwar poudir i annan lespas pour nou fer pli byen. Me nou pour bezwen kapab, enn, annan listwar lo bann kontrakter. Nou pour bezwen kapab met bann kondisyon ki sa kontrakter letan i pe ganny donnen sa kontra, i pa konmanse epi aret dan semen, Mr Speaker. E mon santi poudir petet serten sonm anba Contingency Fund, Mr Speaker, i ganny mete de kote akoz ki arive, i annan bann lenstans kot kontrakter i santi li dan difikilte akoz i annan keksoz, problenm ki monte letan i pe enplimant sa travay, ki li menm li pa'n prevwar e dan scope of work, Mr Speaker, pa'n ganny enkli. E prezan ou vwar ki travay i arete, ou bezwen re-tender, Mr Speaker, pour kapab ganny sa bidze apropriye pour kapab konplet sa proze. Mr Speaker, e la ou vwar poudir sa kontrakter letan i pe espere, ki i fer li prezan? I bezwen taye al fer en lot proze pour li kapab ganny larzan, pour li kapab pey son travayer, anmenmtan pey son taks. So, i annan tou en problenm ki mon santi poudir i annan sa nesesite pour diskit ankor lo la. Mr Speaker, mon dernyen sizesyon, mon osi rekonnet plizyer defayans ki pti kontrakter zot annan, Mr Speaker, e mon pe sizere ki SIA i konmans en konversasyon, Mr Speaker. Akoz ler ou regarde i annan diferan groser kontrakter pour kapab vreman konpran sityasyon ki personn pa santi zot defavorize, Mr Speaker, letan i annan proze dan distrik. Mr Speaker, atraver mon Mosyon, mon anvi rapel zabitan distrik ki mon pe vwar piblik La Misère tou le Zedi apremidi, Vandredi apremidi mon Grand Anse Mahé. Zot pa pou vwar mwan pe vin fatig zot toulezour devan zot laport. Mon annan en progranm vizit ki mon pe swivre. Me si en sitwayen i telefonn mwan pour pas kot zot, mon pou fer li. Setadir, ler zot vwar lezot reprezantan parti politik ki'n perdi eleksyon pe vin rod popilarite ankor, zwe lo zot moral ek plizyer size ki zot Gouvernman pa'n rezourd depi sa 43 an, i annan tou zot letan, zot annan tou letan pour pase, Mr Speaker, pour fer sa. E mwan ki'n ganny elekte, mon annan plizyer bann langazman. Alors, pa ekspekte mon pou vin fer parey zot. E Mr Speaker, i pa mon lentansyon pour al veye ki zot fer, ki mon pa pe fer. Alors, parey Onorab Arissol in dir taler, tou dimoun i annan sa laliberte ozordi. Mr Speaker, me okontrer an siny respe pour drwa imen, bann ki dapre eleksyon zot in dir ki zot pa anvi nanryen pour fer avek mwan, ouswa bann ki'n dir mon pa pas ankor kot zot, mon pou respekte zot drwa, Mr Speaker. Me mon laport i reste ouver pour zot si zot vin vwar mwan Zedi ouswa Vandredi. Mr Speaker, la en legzanp kot mon pe respekte drwa imen. Letan en dimoun i dir ou be pa pas kot li, ouswa i napa nanryen pour fer avek ou, i dir ou dan ou figir, ou bezwen respekte son drwa. Me selman ou kree sa loportinite pour nou kapab akoste ankor atraver klinik ki ou fer. Mr Speaker, mon anvi dir zot ki zot pa pou vwar mwan dan maryaz, me kot lanterman wi, akoz laplipar zot mon konn zot, e mon la pour solider avek zot. Mr Speaker, anba progranm ladministrasyon distrik i annan plizyer progranm e group tel parey Trwazyenm Az e Lazenes. Mon anvi dir avek zabitan sa i la pour zot. Si zot pa vin devan, lezot i vin devan, demen bomaten nou pa pou kapab dir ki nou pa anvi enkli zot. Si zot les zot ganny dekouraze par politisyen ki vwar zis politik, me pa get devlopman imen e devlopman sosyoekonomik distrik avek pei. Mr Speaker, mon le konklir par remersi tou bann Manm ki'n kontribye, sirtou lo nou kote Mr Speaker, ki'n vwar merit sa Mosyon. Mon anvi profit lokazyon ankor pour remersi ladministrasyon distrik dan organiz meeting piblik avek Prezidan. Mon anvi osi remersi tou bann dimoun ki ti vini e bann ki pa'n ganny sans vini, mon demann zot pour konsidere, akoz pa les politisyen afekte zot drwa partisipe. Mr Speaker, avek sa de mo, mon demann tou Manm pour vot lo sa Mosyon, akoz sa Mosyon pe demontre ki koman en Lasanble ki'n swivre meeting piblik, anmenmtan konekte avek nou distrik, nou vwar merit dan sa Mosyon. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab pour sa summing up. Donk in ariv ler pour nou pran en vot lo sa Mosyon e mon ava zis relir kestyon ki devan Lasanble. Swivan mank presizyon e gaspiyaz resours dan lenplimantasyon serten proze e donn servis o nivo kominote, Lasanble i demann avek tou akter kle dan kominote pour kontinyen revwar zot lapros pour ki i annan en meyer rezilta. Mon ava demann tou Manm ki an faver pour endike silvouple. Mersi. Okenn Manm ki kont? Mersi. Mersi Madanm Deputy. Donk pour kestyon ki mon fek poz Lasanble, in annan 17 Manm ki'n vot an faver, okenn Manm pa'n vot kont e 6 Manm in abstenir. Donk sa Mosyon in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. Avan ki nou ariv lafen nou travay pour ozordi, Lasanble Nasyonal i a rapel ki yer i annan de size ki Dirizan Lopozisyon ti demann mon lopinyon lo la. Enn i konsern Mosyon, lo size Mosyon, apre Mosyon Onorab Adelaide, e lot i ti lev en matter of privilege ki mon bezwen donn en ruling lo la. Mon pou pran premye size ki konsern Mosyon, swivan Mosyon ki ti table yer par Onorab Adelaide, ki ti pe adres sitwayen. E kestyon sete, eski Lasanble i merit viz Mosyon ver zis Gouvernman? Dan mon lopinyon, Mosyon i propozisyon ki ganny met delavan pour en deba e pour Lasanble pran en desizyon. I en propozisyon pour fer en keksoz, sanmenm sa i sipoze ganny fraz dan en fason pour pran en aksyon ouswa eksprim en lopinyon. Ler en Mosyon i pase, i vin en rezolisyon. Nou souvan dir ki Mosyon pa binding, e mwan mon krwar ki sa krwayans in ler pour Lasanble sanze. Dan son rol, Lasanble i pas Lalwa, i fer oversight e reprezantasyon. Dan son rol oversight, mon santi i kapab fer en demann avek tou antite piblik, prive, non-gouvernmantal ou relizye, ki ganny en larzan pour zer zot lekor avek Gouvernman atraver Bidze anyel pei. Dan son rol reprezantasyon, mon santi i kapab fer en demann avek tou antite piblik, prive, non-gouvernmantal ou relizye, ki nou bann constituent i bezwen zot led pour amelyor zot lavi. An dot mo, wi, nou kapab table en Mosyon ki fer en demann avek lezot antite apard brans egzekitiv pei. Me sa i mon lopinyon koman MNA Mont Buxton, koman Chairman Standing Orders Committee e koman Deputy Speaker ki la pe deputize koman Speaker. Alor sa ki mon pe dir se ki i nesesit plis refleksyon e ankor diskisyon. E mon pe envit sak Manm sa setyenm Lasanble, le de caucuses e Lasanble Nasyonal kolektivman pour analiz profondeman ki direksyon nou oule ale konman brans lezislativ Gouvernman an se ki konsern Mosyon. Ki kalite Mosyon nou kontinyen anmennen? Ver lekel nou merit adrese? Kan nou table sa bann Mosyon, ki kantite nou i koze lo sak Mosyon, kwa ki nou dir? Mon'n fer legzersis bomaten, i annan 15 Manm ki'n koze lo sa Mosyon dan lespas 6 erdtan. Kwa ki nou'n nabou prodwi dan sa 6 erdtan? E annou konpar li avek en mason, konbyen blok in mete dan laliny, en peser konbyen pwason in atrape, en planter ouswa en fermye konbyen plant in met dan later. Me sa ki nou merit osi konsidere, se ki mannyer nou asire ki sa bann propozisyon i ganny lavi. E pli enportan, i vin binding. Alor sa i bann refleksyon ki mon kit zot avek, e sa i mon ruling lo sa size, eski Lasanble i merit viz Mosyon zis ver Gouvernman? Dezyenmman, matter of privilege, Leader Lopozisyon ki ti leve yer, konsernan en ladres Speaker Mancienne. Sa levennman ki Dirizan Lopozisyon in fer referans avek yer dan son matter of privilege, i konsern sa servis aksyon de gras istorik organize par Platform Enterrelizye Nasyonal SIFCO, le 29 Zen. Bi sa servis sete pour anmenn tou Seselwa ansanm a lokazyon nou lafet nasyonal dan lespri linite e pour promouvwar lape. Sete pour rapel nou ki ler i annan keksoz mal dan nou pei, nou kapab adres li ansanm avek respe e tolerans. Sete pour rapel nou ki sa ki dwatet pe inifye nou konman en nasyon, konman imen e antan ki krwayan, se lanmour. Speaker Roger Mancienne ti ganny envite konman Sef Brans Lezislativ pour fer en refleksyon spirityel e i ti swazir pour koz lo ki mannyer dan Lasanble Nasyonal nou merit pe travay dan linite konman en legzanp pour nou pei. I enportan note ki lo konmansman son lentervansyon i ti dir, e mon site, "Mon met tit e ran de kote pour adres zot konman lafanmir nou nasyon." I ti rapel nou ki nou pei i souvan ganny dekrir konman en paradi e ki sa i en gran lekspektasyon. Menm ler nou napa divizyon lo baz relizye ouswa ras etnik, i ti dir nou merit aksepte ki i annan divizyon an se ki konsern, an konmansman par divizyon lafanmir, endividyel, lanbisyon personnel, me i ti swazir pour adres divizyon politik. I ti rapel nou ki sa divizyon i siperfisyel, akoz tou parti politik i pres preski menm mesaz e annan preski menm bi pour gouvernman e ki nou anvi fer konman en nasyon. Nou divizyon, i ti rapel nou, i tou senpleman akoz apartenans a en parti politik a en lot. Mon'n ekout matter of privilege Leader Lopozisyon e mon respekte son lopinyon. Letan i dir ki bann komanter e bann parol ki'n ganny servi dan sa lentervansyon pa enspir linite e latolerans, mon rapel Onorab Pillay ki konsey Mr Speaker sete ki nou kapab sirmont sa divizyon akoz loportinite i la devan nou. Apre ou lobzeksyon lo son entervansyon, mon'n al reekout sa diskour e mon'n antann en Seselwa ki'n viv dan diferan lepok evolisyon nou pei e son lademokrasi, e ki pe ofer en perspektiv inik nou lenstitisyon. Sete la kot i ti konsey nou konman Manm Lasanble Nasyonal ki nou responsabilite pour montre ki mannyer nou kapab sirmont nou divizyon. Son konsey sete ki en rol e latas enportan pour anmenn nou pei ansanm e ki nou bezwen en legzanp pour bann dimoun ki pe swiv nou. Konman en Manm ki pli aze ki nou isi anndan e ranpli avek leksperyans lavi, i ti rapel nou ki nou kapab fer en keksoz, ki nou pa kapab plito fer en keksoz, e apre demann dimoun ki siport nou fer en keksoz diferan, e sirtou pour bann zanfan, nou bezwen donn zot legzanp mannyer nou le zot grandi. Konman en dimoun avek konesans e lasazes, in senpleman ankouraz nou pour adopte serten valer ki fondamantal pour linite. Sa ki i ti dir i enkli laverite, limilite, konprenezon e respe pour sakenn antre nou, pour dimoun ki nou an kontak avek e respe pour nou oponan politik. Mon pa partaz lopinyon Dirizan Lopozisyon ki sa diskour in demontre en mank lendepandans dan son rol Speaker, kot i pa'n kapab separ son rol koman Dirizan LDS e Speaker Lasanble Nasyonal. Annefe, Onorab pa devret bliye ki Speaker parey li, i osi en Manm sa Lasanble e i annan menm drwa ki nenport parmi nou pour eksprim li kan lokazyon i permet. Dan son rol Speaker, sef en brans Gouvernman, Speaker i annan en drwa sezi lokazyon ler i ganny demande pour adres lanasyon, pour fer pas bann mesaz, pour met an konteks ki mannyer ki i swete ki Seselwa i devret viv, komansan par sa brans ki li i ansarz. Mon rapel Lasanble ki dan son lentervansyon, Speaker pa'n mansyonn non okenn parti politik oubyen en endividi. In koz pour nou tou, lo toulede kote latab e pour pep Seselwa an antye. Mon vwar sa lentervansyon koman enn ki pe sey fer dibyen atraver en lobligasyon moral pour li reste koman Speaker, angaze avek bann akter kle dan tou nou sosyete. Pli enportan, atraver son laz e leksperyans, Speaker Mancienne ti rapel nou ki si nou ranforsi sa bann valer ki mon'n mansyonnen avan, tel ki laverite, limilite, i lakle pour linite. Dan en letan kot i annan bokou zenn politisyen lo toulede kote latab, ki oule score en pwen politik a sak lokazyon ki nou gannyen, Speaker Mancienne, ki a mon avi i annan en konprenezon profon dan konteks politik nou pei, i annan sa konsey pour nou. Annou apros nou travay avek lanmour e nou ava asir linite. Bann parol ki'n ganny servi pa'n target okenn group dimoun malapropo. Mon envit tou Manm Lasanble Nasyonal, parey mwan, pour reekout sa lentervansyon koman en konsey e gidans ki kapab permet nou e sa nouvo zenerasyon dirizan navig bann defi nou parkour koman politisyen. Si in fer en keksoz atraver son lentervansyon, se donn nou en kado lasazes, lonnekte e bon zizman, e nou merit remersi Onorab Speaker pour sa. Pour sit Proverb Ezai sapit 19 verse 20 a 21 ki dir, “Ekout konsey e aksepte disiplin. Alafen ou pou ganny konte parmi bann saz.” Alor Onorab, mon pa santi ki ou privilez ouswa sa ki pour okenn Manm Lasanble Nasyonal, partikilyerman lo ou kote latab, in ganny afekte. Sa i mon ruling lo sa matter of privilege. Mersi. In ler aprezan pour nou ariv lafen nou travay pour sa Merkredi. Mersi pour tou bann kontribisyon ki'n annan. Mon krwar nou'n travay 2 zour en pe pli long ki labitid. Nou pou adjourn la e nou pou repran sesyon travay Mardi 9er bomaten. Mersi.